Þriggja klukkustunda leiðtogafundi forseta Bandaríkjanna og Rússlands lauk á fjórða tímanum í dag. Pútín taldi fundinn hafa verið uppbyggilegan og Biden sagði gagnlegt að hittast augliti til auglitis. Byrjað er á umbótum á Landspítalanum í ljósi COVID-hópsýkingarinnar á Landakoti. Lækningaframkvæmdastjóri segir mikinn samhljóm með skýrslu landlæknis og þeirra sem að spítalinn gerði sjálfur. Mun færri fengu hlut í Íslandsbanka en vildu og selt var fyrir 55 milljarða króna. Fjármálaráðherra fagna niðurstöðunni og segir að útlit sé fyrir að erlendir fjárfestar eignist 10% í bankanum sem sé sögulegt. Margir bændur á Norðurlandi geta ekki hleypt fé á fjall vegna kulda og snjókomu, heybirðir eru víða að klárast. Helmingur landsmanna 16 ára og eldri eru nú fullbólusettur. Ungir frumkvöðlar sáu viðskiptatækifæri og seldu fólki sem beið bólusetninga við Laugardalsvöll hressingu í dag. Gott kvöld. Joe Biden og Vladimir Putin ræddust við í 3 klukkustundir á leiðtogafundi í Genf í Sviss í dag. Forsetarnir eru sammála og góður tónn hafi verið í viðræðunum þótt ágreiningsefnin sé áfram stór og mörg. Hér víkirt fyrir aftan við Grand sinn svissneski höfði. Nógu hlutlaust staður fyrir leiðtogana báða að hittast á í vonum smá þýðu í samskiptu sínum. Ég vil 30 stig að hitta hér í Genf í dag. Ólíkt fundunum í höfða fyrir 35 árum var óhugsandi fyrir Rússa að hittast á ný á NATO inn í Íslandi. En einn lærdóm er þó vonast til að forseta stórveldana dragi af þeim sögufræga fundi í Reykjavík þann að hlutlausasta leiðin til að bræða klakan sé að hefja hér á ný afvopnunarviðræður áður en síðustu leifar höfðafundarins falla úr gildi. Þetta er ekki í fyrsta sinn sem viðlíka viðburður er haldin í Genf. Árið 1985 hittust þar Ronald Reagan, Bandaríkjaforseti og Mikhail Gorbachev leiðtogi Sovétríkjanna og ári síðar hittust þeir í höfða. Síðan þá hafa leiðtogafundirnir verið hátt í 20. Sovétríkin urðu að Rússlandi og þar hefur Vladimir Putin verið við völd síðan aldamótin síðustu. Það er óhætt að segja að augu heimsins hafi beinst að Genf í dag. Forsetarnir mættu hádegisbil, Putin aðeins á undan Biden. Þeir heilsuðust fyrir framan myndavélarnar áður en inn var haldið. 1000 fjölmiðlamenn eru á staðnum til þess að fjalla fundinn og uppi varð fótur og fit þegar myndamátti forsetana í stuttu spjalli áður en fundarhöld hófust. Það andar greinilega ekki aðeins köldu milli ráðamannaríkjanna heldur tróðst fjölmiðlafólk hvert fram fyrir annað. Þegar inn var komið stalða senunni stund og forsetarnir fylgdust með. Áður en fjölmiðlar voru reknir á brott og fundarhöld hófust fyrir luktum dyrum, skiptust forsetarnir á nokkrum orðum. And I hope that our meeting will be productive. Well, thank you. As I said outside, I think it's always better to meet face to face. Ólafur Ragnarsdóttir, fréttamaður, þeir ræddust þarna við 3 klukkustundir en fyrirfram þá var væntingum stillt í hóf. Já, algjörlega. Það var hamrað á því fyrirfram að sambúð ríkjanna hafi ekki verið jafn slæm í áratugi, jafnvel enn verri nú en á tímum kaldastríðsins. Það er ekki langt síðan Biden var í viðtali og var spurður að því hvort hann teldi Putin morðingja. Hann svaraði því játandi og það var líka mikið spáð í hvernig þeir næðu saman persónlega. Það fór vel á með Reagan og Gorbachev í höfða til dæmis. Það virtist svona öllu styrðar á milli Bidens og Putins en það var líka eins og þú bendir á ekki miklar væntingar stóra samninga á þessum fundi annað en í höfða. Þeir held ekki sameiginlegan blaðamannafund heldur rætti hvorum sig við fjölmiðla. Hvernig var hljóðið þeim? Já, Putin fór nánast rakleiðis í pontu, Biden lét aðeins bíða eftir sér, en það var svona ýmislegt í ákvætt sem kom fram, til dæmis að þeir hafa sammælt stum að sendiherrar beggja ríkja ætti að snúa aftur í sína stöðu, en heyrum aðeins í þeim sjálfum. Это первая общая оценка. Я считаю, что не было никакой враждебности, наоборот, наша встреча происходила конечно, в принципиальном ключе у нас по многим позициям наши
оценки расходятся, но, на мой взгляд, все-таки с обеих сторон было продемонстрировано желание понять друг друга и искать пути к сближению позиций. Разговор был весьма конструктивен. And I must tell you, the tone of the entire meetings, I guess it was total of 4 hours, was good, positive. There wasn't any strident action taken. Where we disagreed, I disagreed, stated where it was. Where he disagreed, he stated. But it was not done in a hyperbolic atmosphere. That is too much of what's been going on. Og það kannski má segja að það sé það helsta sem hafa komið út úr þessu, það góður tónn á milli þeirra. Já, í rauninni, þetta fór allt saman svona daldið eins og spekingar höfðu spáð fyrir engar meira háttar ákvarðanir, en kannski komið svona örlítið annar tónn í samskiptin. Og Pútín, sko, hann meira segja, hrósaði Biden örlítið svona persónlega, sagðan reyndan stjórnmálamann. Það sem almenningur vill kannski sjá á svona fundum að þessir leiðtogar tveggja stórra og áhrifamikla ríkja geti að minnsta kosti rætt saman þótt ágreiningsefnin séu vissulega mörg og stór og þau eru það ennþá og þá greindi sko vissulega á enni í Genf þeir ræddu erfið mál eins og fangelsun Alexei Navalny, netárásir, mannréttindi en það hækkaði engin róminn eins og Biden sagði sjálfur. Ólafur Ragnarsdóttir, takk. Landspítalinn í megindráttum sammála niðurstöðum skýrslu embættis landlæknis hópsýkingun á landakoti í október. Framkvæmdastjóri lækninga segir mikilvægt að bæta úr á spítalanum til að hindra að annað eins komi aftur upp. Í skýrslu embættis landlæknis sem birt var í gær segir að mögulega hefði mátt koma í veg fyrir hluta af smitunum á landakoti með skjótari viðbrögðum ef litið hefði verið á hólfaskiptingu á landakoti sem ófullkomna og ef sýni hefði verið tekin úr öllum sjúklingum og starfsmönnum 23. október í fyrra. Þrjú smit greindust daginn áður. Hópsýkingin endaði með 150 smitum, þar af 99 á landakoti og 15 andlátum sjúklinga, þar af 13 á landakoti. Þetta er auðvitað hörmulegur atburður og okkar starfsfólk algjörlega miður sín. Fyrir sögn yfirlýsingar Landspítalans í dag Landspítali í megindráttum sammála umbótaskýrslu landlæknis hópsýkingu á landakoti. Í henni segir að mörgum úrbótatillögum hafi þegar verið hreint í framkvæmt og starfsfólki þakkað fyrir störf sín við fordæmalausar aðstæður í heimsfaraldri. Ábendingar í landlækniskýrslunni séu í aðalatriðum réttmætar. Það mikill samhljómur með skýrslu landlæknisembættisins og þeirri skýrslu sem var unnin strax eftir þessa atburði á Landspítalanum. Og fyrir mér og fyrir okkur þá það kannski þungavikta máli núna. Það að nýta þessar ágætu skýrslur til umbóta til þess að hindra að svona hluti geti gerst aftur. Í landlækniskýrslunni segir að þráttur í vitneskju ófullkomna sóttvarna hólfaskiptingu á landakoti hafi verið ákveðið að skema bara á þeim tveimur deildum þar sem smitin kom upp. Og þetta er auðvitað atriðum sem að við erum að skoða sem hluta á okkar umbótum. Í skýrslun bent á að sýkingvarnarreglur eða gæðaskjöl COVID á spítalanum séu á íslensku og að fjórir af hverjum 10 starfsmönnum á landakoti séu af erlendum uppruna. Þetta er auðvitað bara mjög gagnlegur punktur fyrir okkur að fá og eitthvað sem að þarf að laga og þegar byrjað á að vinna í. Í Kastljósi verður rætt við Gauta Kristmannsson, son Kristmanns Eiðssonar, sem lést í hópsýkingunni á landakoti. Þar verður rætt upplifun aðstandanda af þessu máli, viðbrögð Landspítalans og svo skýrslu landlæknis málið. Fjármálaráðherra fagnar niðurstöðu útboðsins í Íslandsbanka og segir það merkilegan áfanga að erlendir fjárfestar eignist 10% hlut. Hann bjart síðan á að ríkið geti selt í bankanum fyrir rúma 100 milljarða króna á næsta ári ef aðstæður verða réttar. Margföld umfram eftirspurn var eftir bréfum í Íslandsbanka. 35% hlutur var seldur á genginu 79 krónur á hlut og fengust liðlega 55 milljarðar króna fyrir hann. Eftirspurni var hins vegar upp á 486 milljarða. Miðað við útboðsverð markaðsvirði bankans 158 milljarðar króna. Eftir útboðið verða hluthafar í bankanum 24.000. Fjármálaráðherra fagnar útkomunni, lagt hefur upp með nokkur markmið, eins og að ná dreifðri eignaraðild og fá almenning að borðinu, kanna hvort erlendir fjárfestar verða áhugasamir og að gott verð fengist, allt þetta hefur gengið eftir.
Þannig að ég mjög ánægður með að þessum helstu markmiðum okkar öllum vel náð í framkvæmd útboðsins. Bjarni segir að peningarnir sem fást fyrir söluna fari að halda út í opinberri þjónustu án þess að fara í niðurskurð þrátt fyrir halla. Þetta drægi úr lánsfjárþörf ríkisins sem sé stórmál því miklar lántökur geti haft neikvæð áhrif á vexti í landinu. Hann segir útlit sér fyrir að erlendir fjárfestar í Íslandsbanka verði með 10% hlut. Það sko merkilegt hlutfall svona í sögulegu samhengi. Við höfum ekki átt því að venjast að það væri áhugi erlendra aðila á að fjárfesta í íslenska bankakerfinu. Við sjáum það mjög skýrlega hér og menn fá miklu minna heldur en þeir sækjast eftir. Bjarni segist bjartsýnn á góða möguleika á að selja frekar í bankanum. Það hafi ekki verið sjálfgefið. Og það færi mér bjartsýni að við getum haldið áfram að losa eignarhlut ríkisins og það eru kannski rúmlega 100 milljarðar sem við getum selt til viðbótar og í mínum huga eigum við að láta á það reyna á næsta ári ef að aðstæður leyfa, ef að markaðsaðstæður eru hagfelldar, þá eigum við bara að halda áfram að taka skref í þá átt. Hann segir að ef hort væri lengra inn í framtíðina, sýnust honum blasa við að skrá í Landsbankan á markað en ríkið ætla eiga kjölfestuna í bankanum. Eimskip viðurkennir alvarleg brot á samkeppnislögum og hefur fallist á að greiða 1,5 milljarði í stjórnvaldssekt sem rennur í ríkissjóð. Fyrirtækið undirritaði í dag sátt við samkeppniseftirlitið þessa efnis. Samkeppniseftirlitið hefur hríð haft Eimskip til rannsóknar vegna ólöglegs samráðs Eimskipa og Samskipa árin 2008 til 2013. Rannsók samkeppniseftirlitsins á brotum Eimskips er lokið en ætluð brot Samskipa eru enn til rannsóknar. Brotin fela meðal annars í sér samráð milli félaganna tveggja sem var til þess að raska samkeppni í flutningsþjónustu. Samherji hefur samið við HS Orku uppbygginga á allt að 40.000 tonna laxeldi á landi við Reykjanesvirkjun. Framkvæmdin kostar 45 milljarða króna. Á annað 100 störf skapast þegar vinnsla á afurðum hefst. Landeldistöðin verður í auðlindagarðinum við Reykjanesvirkjun þar sem fyrirtæki njóta góðs af starfsemi virkjunarinnar. Í auðlindagarðinum erum við að fá strauma frá HS Orku sem er affallstraumar frá orkuverinu, til dæmis ilsjór sem er stór forsenda þess að þetta er hægt á þessum stað, í þessum skala. Samkvæmt áætlunum hefst segiða eldi við fyrsta áfanga í upphafi árs 2023 og áfram eldi og vinnsla á afurðum á árunum 2024 og 2025 en alls er áætlað að byggja upp alltaf 40.000 tonna landeldi á laxi í þremur áfengum. Þá áætlum við að það verði 100 mann sem vinni annars vegar beint við eldið og hins vegar beint við vinnslu afurðuna og svo eru auðvitað fjöldi mann sem starfar á framkvæmda tíma við að byggja þetta upp. Gert er á fyrir að landeldi verið komið í full afköst árið 2032 en heildarkostnar við verkefnið um 45 milljarðar króna. Þetta veltur mjög mikið á hvernig okkur gengur í leyfisferlinu sem er stærsti óvissu þátturinn svona næstu mánuðum en við erum að vona að við getum klárað það á ári og munum setja það bara í gang núna strax að kynna frumvarpsskýrsluna okkar þannig að þegar við erum komin með það þá byrjum við að grafa. Helmingur landsmanna 16 ára og eldri er fullbólusettur og hátt í þriðjungu til viðbótar hefur fengið fyrri bólusetningu. Ungir frumkvöðlar voru með mat og drykk til sölu fyrir utan Laugardalshöllina í dag til að safna fyrir kostnaði við íþróttamót. Nú eru rúmlega 145.000 Íslendingar 49% þeirra sem eru 16 ára og eldri full bólusettir og rúmlega 86.000 hafa fengið fyrri bólusetningu. Það eru 29%. Rúm 2% hafa fengið COVID-19 og eru með mótefni. Í dag var boðið upp á síðari sprautuna með bóluefni Moderna í Laugardalshöll og tveir 11 ára strákar sáu þar tækifæri til að safna fyrir kostnaði í þróttamót og voru með ýmiss konar hressingu til sölu fyrir þá sem komu ný bólusettir út úr höllinni. Já, við erum bara að selja mat hjá bólusetningum svo fólk verður ekki svangt og safna pening fyrir parkurmóti. Mamma hans gaf honum hugmyndina svo hringdi hann í mig og svo bara byrjaði að gera það. Strákarnir hafa staðið við Laugardalshöll síðustu 3 daga og þeir segja viðskiptin hafa verið all nokkur því að margir séu svangir og þyrstir þegar þeir koma úr bólusetningu. Þeir segja að eldra fólk kaupi frekar af þeim heldur það yngra og það tvennt sem flestir vilja. Þrýst og kristall og topp. Ég sé að þeir eru með snúða, voru þið að baka?
Nei, við bökum ekki en við ætlum að baka kannski næst. Já. Strákarnir segja ágóðun á sölunni vera þó nokkur, en þeir eiga ekki vona á dugi fyrir kostnaði við parkúrmótið sem þeir stefna á að fara á. Mamma okkar bara borga restina, þannig við erum ekki alveg að borga allt. Norður yfir heiðar því kuldi og snjókoma í júní hefur gert sauðfjárbændum erfitt fyrir að hleypa fé á fjall á Norðausturlandi. Vegna lélegrar sprettu síðasta sumar er hey víða af skornum skammti og bændur verða að treysta á beitina. Á Norðausturlandi eru bændur vanir að geta sleppt fé í afréttina miðjan júnímánuð. Margir þeirra hafa miða við að vera lausi við allt fé af túnum á þjóðhátíðardaginn. Kuldatíð síðustu daga hefur haft þau áhrif að bændur víða á Norðausturlandi hafa ekki geta rekið fé á fjöll. Mikið af fé er því enn í heimahaganum. Bændur á Norðausturhluta landsins telja þess megi vænta að ekki verði hægt að sleppa á næstunni. Já, það er nú bara ekki komin einasta á fjöll ennþá. En það er svona glittir í það eftir mánaðamótin. Venjulega erum við að fara svona í kringum 17. júní og upp úr því til 20. En það eru greinilega talsvist seinna núna. Vegna þess að bændur þurfa að beita fénu á túnum er gras ekki mikið og því fara að gefa hey með. Hey uppskera var ekki sérlega góð í fyrrasumar, þannig að það er ekki að miklu að taka. Talsvert hefur verið að bændur hafi miðlað heyi sín á milli, þar sem sumstaðar hafi það jafnvel verið á þrotum. Í Eyjafirðinum er staðan ágætt en síðri í Þingeyjarsýslum. Já, menn eru víða á þessum stöðum með kindur á gjöf en þá það er nú því miður þannig að á síðasta ári var mikið kal víða í túnum og hey fengur ekki mikill þannig að það er mjög víða sem menn eru bara hreinlega að klára heyið þó það sé ekki beint til vandræða núna þá er ljóst að menn byrja seint að heyja og eiga engar fyrningar þannig að menn eru svolítið svart sínir upp á framhaldi hvernig staðan verður í haust hvort að menn verða komið nægan heyfeng þá fyrir næsta ár. Katla er ferðalagi gegnum mannlegar tilfinningar, segir einn handritshöfunda fyrstu íslensku sjónvarpsþáttaraðarinnar sem framleiddi í samstarfi við Netflix. Hann segir að enginn verði samur eftir að hafa horft á þættina. Baltasar Kormákur leikstýrir Kötlu og er einn handritshöfunda ásamt Sigurjóni Kjartanssyni. Meðal leikar eru Guðrún Ýr Eyfjörð Jóhannesdóttir eða GDRN, Ingvar Sigurðsson og Sólveig Arnarsdóttir. Í þáttunum sem verða aðgengilegir á Netflix á morgun þurfa söguhetjurnar að fást við dularfulla atburði í kjölfar þessa Katla gís. Sigurjón segir að það hafi verið áskorun fyrir sig að fást við vísindaskáldskap. Ég held að lykillinn að því sé dáttið sá að gera dáttið á sínum forsendum og við fórum eiginlega dáttið svona á djúpið í svona, þetta er mjög svona sálfræðileg stúdía sem að þarna fer fram. Þetta er svona ferðalagi gegnum mannlegar tilfinningar eiginlega og svona spyrjum okkur stórra spurninga. Sigurjón segir að samstarfið við Netflix hafi gengið vel og aldrei sé að vita hvort að framhald verði á því. Ég maður vonar alltaf að það geti orðið, þú veist, og þetta snýst kannski þá daldið mikið það að þessi sería nái fótfestu og margir vilji horfa á hana. Og þá er aldrei að vita hvort við gerum seríu 2. Býður andrinn upp á það? Já, að vissu leiti, hann gerir það. Okkar von sem að stöndum að þessi seríu er svo að sá sem klárar hana, hann verður ekki samur eftir. Rockkóngurinn Bubbi Mortens heldur tónleika í Hörpu í kvöld. Það er uppselt og þetta verða stærstu tónleika hér á landi í langan tíma. Auk þessum ný plata Bubba kom út í dag. Haukur Hólm er í Eldborg með sjálfum Bubba yfir til ykkar félagar. Takk fyrir það, já, þetta eru eiginlega breytti tímar, núna má loksins fara að spila fyrir fólk og svona í einhverjum mæli og þetta er nú alls ekki fyrsta plata mannsins eins og við vitum heldur svo 34. Hvernig er tilfinningi Bubba að vera loksins að spila fyrir svona, já, þennan fjöld? Að maður nota bara gamla frasa, jólin kom að snemma í ár, þetta eru þetta alveg geggja, það við fáum að spila hérna næstinni fyrir fullri hörpu eru þetta bara stórkostlegt og vonandi vísir að ennþá meiri og stærri samkomum.
Búin að sakna þess? Já, við öll hérna erum alveg sannarlega búin að vera með Böggum Hildar. Plata númer 34, ertu óstöðandi? Já, ég bara óstöðandi. Það bara svo liðis. Sjálfsmynd, er þetta sjálfsmynd? Já, auðvitað, einhverju leiti, en kannski líka er ég að kóta í Bob Dylan og mjög umdeilda fræga plötu sem að hann gerði, þar sem að málaði sjálfur, mynda sjálfum sér og setta á umslagið og það sama, sko. Já, það eru lögarnar til dæmis, lög um Hrafnildi og svona, þetta er eitthvað skona sjálfsmyndir. Hún var komið í dag til hamingju með það. Já. Og nú fáum við að heyra hvað minni. Ég heyrðu, nú ætla ég að spila og en áður ég sleppur, þá ætla ég að segja að það beint streymi í sjónvarpi Siemens og Vodafone. Ég má kannski ekki segja þetta, en ég ætla nú samt að gera það. Það auðvelt, en við ætlum að fara hérna í lag. Gjörðu svo vel, velkomin. Bubbi Mortens að bjóða okkur velkominn og hann má auðvitað segja það sem honum sýnist í sjónvarpinu. Við ætlum við svo að segja ykkur frá veðri. Norðan gola eða kaldi skýjað og rigning eða slitta norðaustan til á landinu fram eftir kvöldi. Lægir og styttir upp í nótt. Fremur hæg norðlæg eða breytileg átt á morgun. Skýjað og smá skúrir á við og dreifin rigning tíma síðst. Hiti 4-12 stig. Hlýjast suðvestanlands, það er Sigurður Jónsson sem er veðurfræðingur kvöldsins. Segir okkur nánar af þessu þegar að Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur fréttir af íþróttum. Eiður Smári Guðjónsson, aðstoðarþjálfari karlalandsliðsins í fótbolta, hefur fengið skriflega áminningu frá KSÍ og kominn í tímabundið leyfi frá störfum. Fjórir íslenskir keppendur verða á Paralympics, Ólympíumóti fatlaðra, í ágúst og september. Fleiri gætu best í hópinn. Og leikið var í A og B-riðlum Evrópumótsins í fótbolta í dag. Helstu fréttir hjá okkur í kvöld. 3 klukkustunda leiðtogafundi forseta Bandaríkjanna og Rússlands lauk á 4. tímanum í dag. Putin taldi fundinn hafa verið uppbyggilegan og Biden sagði gagnlegt að hittast auglítið til auglítis. Byrjað á umbótum á Landspítalanum í ljósi COVID-hópsýkingarinnar á Landakoti. Lækningarframkvæmdastjóri segir mikinn samhljóm með skýrslu landlæknis og þeirra sem spítalinn gerði sjálfur. Munnfæri fengur hluti í Íslandsbanka en vildu og selt var fyrir 55 milliardar króna. Fjármálaráðherra fagnar niðurstöðunni og segir að útlit sé fyrir að erlendir fjárfestar eignist 10% í bankanum sem sé sögulegt. Margir bændur á Norðurlandi geta ekki hleypt fé á fjall vegna kulda og snjókomu. Heybirðir eru víða að klárast. Við verðum hér aftur með fréttir klukkan 10 í kvöld. Á sama tíma segir Haukur Hólm útvarpsfréttir, hann verður kominn á Hörpu. Við minnum á vefinn okkar sem aldrei sefur og flytur fréttir allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið, verðið sæl að sinni.